បាទថ្ងៃនេះមានកិត្តិយសដែលបានលោកសុភិបបានអញ្ជើញខ្ញុំដើម្បីចូលបកស្រាយតកតងជាមួយនឹងស្ថានភាពនយោបាយនៅកម្ពុជាថ្មីថ្មីនេះហើយបងប្អូនឃើញហើយថាមានការរំជើបរំជួលរវាងបងប្អូនខ្មែរទូទាំងពិភពលោកហើយការរំជើបរំជួលនេះវាមិនមែនរំជើបរំជួលតែគណៈបកប្រឆាំងទេនេះជាទឹកដីរបស់ជាតិខ្មែររបស់ពលរដ្ឋខ្មែរទូទាំងពិភពលោក អញ្ចឹងពលរដ្ឋខ្មែរជាសមាជិកជាមូលិគិលជាអាតូមរបស់ប្រទេសនេះអញ្ចឹងយើងទាំងអស់គ្នាត្រូវតែមានការឈឺឆ្អាលឈឺចាប់តកតងជាមួយនឹងការកាត់ដីនេះវាមិនមែនជារឿងចៃដន្យការកាត់ដីរបស់របបលោកហ៊ុនសែនទៅឲ្យយួនកន្លងទៅ 25 ឆ្នាំទៅហើយដែលលោកហ៊ុនសែនបានដាក់ខេត្តទាំង4នេះនៅក្នុង CLV នេះក៏ប៉ុន្តែមិនមានប្រតិកម្មដោយសារអី ការចុះហត្ថលេខារបស់លោកហ៊ុនសែនក្តីការដែលលោកហ៊ុនសែនបានបញ្ចូលទឹកដីខ្មែរឲ្យចូលនៅក្នុង CLV នេះក្តីលោកហ៊ុនសែនមិនបានប្រកាសមិនបានចេញមុខថាខ្មែរបានចូលទៅក្នុង CLV នេះទេគ្រាន់តែបានសញ្ញាចុះហត្ថលេខាឲ្យបានការប្រជុំហើយពេលហ្នឹងគណៈបកប្រឆាំងចំនួនច្រើនបានប្រតិកម្មនៅក្នុងសភាក៏ប៉ុន្តែក្នុងពេលនោះ គឺយើងអត់ទាន់មានប្រព័ន្ធ Facebook ហើយលោកហ៊ុនសែនគាត់លាក់នៅអ្វីដែលជាចំណុចខ្សោយរបស់គាត់គាត់មិនប្រកាសគាត់មិនប្រាប់ទេអញ្ចឹងអ្វីដែលគាត់ធ្វើនេះគឺគាត់បានបង្កប់ជាង 20 ឆ្នាំមកហើយរហូតប្រជាជនវៀតណាមដែលរស់នៅលើទឹកដីកម្ពុជារាប់លាននាក់នៅលើខេត្តទាំង4នេះជាបលាយដែលបានបង្ខំជនជាតិវៀតណាមតាមបលាយខេត្តទាំង4នេះប្រជាជនវៀតណាមមករស់នៅលើទឹកដីខេត្តទាំង4នេះ ដោយគេយកលេសថាមកធ្វើចំការកៅស៊ូនៅពេលដែលកូនគេកើតឡើងកូនគេធំដឹងក្តីឡើងកូនគេមានប្តីមានប្រពន្ធអាយុ 25 ឆ្នាំមកហើយគេបែកគ្រួសារគេពង្រាយគ្រប់ខេត្តនៅប្រទេសញូហ្សេឡង់នៅប្រទេសខ្មែរអញ្ចឹងអ្វីដែលលោកហ៊ុនសែនបានធ្វើគេបង្កប់យូរហើយឥឡូវមកដល់ 25 ឆ្នាំបោះនឹងវាធ្លីមុខគេមិនចង់ទុកតទៅទៀតគេជួសដើម្បីបង្ហាញប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរថា គេបានរស់នៅលើទឹកដីខ្មែរ 25 ឆ្នាំអញ្ចឹងគណៈបកប្រជាជនគេស្រែកគេថា 25 ឆ្នាំហើយហេតុដូចម្តេចបានមិនបាត់បង់ទឹកដី 25 ឆ្នាំមិនបាត់បង់ទឹកដីទេខេត្តទាំង 4 សូម្បីតែប្រទេសកម្ពុជាក៏មិនបាត់បង់ប្រទេសកម្ពុជាពីផែនទីពិភពលោកថាកម្ពុជាដែរក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំឧទាហរណ៍ឲ្យបងសុផាន់ប្អូនឆាមសុផាន់ ផ្ទះឈ្មោះរបស់អ្នកទាំងពីរតែកូនរបស់សៅរ៉ាស៊ីទៅរស់នៅលើនឹងចៅរបស់សៅរ៉ាស៊ីទៅរស់នៅលើនឹងចាំបាច់ដូរឈ្មោះបងសុភិបដូរឈ្មោះប្អូនសុផាន់ទៅអីទុកឲ្យនៅអញ្ចឹងទៅតែកូនចៅខ្ញុំនៅនឹងបងសុផាន់បន្តិចលាចាក់លោកនឹងបាត់ហើយប្អូនសុភិបទៅបាត់ហើយតែចៅទួតចៅលួតខ្ញុំរស់នៅលើទឹកដីនឹងចាំបាច់ដូរឈ្មោះធ្វើអីនេះជាគ្រោះថ្នាក់របស់ខ្មែរយើងចឹងហើយបានប្រជាពលរដ្ឋខ្ម
ចង់ឲ្យវៃដែលយើងនិយាយអ្វីដែលយើងស្រែកខ្មែរទូទាំងពិភពលោកធ្វើបាតកម្មនេះមិនមែនដើម្បីគណៈបកណាទេគឺដើម្បីបូរណភាពទឹកដីរបស់កម្ពុជាអញ្ចឹងសូមឲ្យប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរនៅតែតស៊ូហើយអ្វីដែលរបបលោកហ៊ុនសែននិងកំពុងធ្វើគេនឹងបង្កើតឲ្យមានព្រឹត្តិការណ៍បន្តទៀតដើម្បីបំភ្លេច នៅព្រឹត្តិការណ៍ដែលកំពុងតែកើតឡើងតកតងរឿងCLV នេះអញ្ចឹងសូមឲ្យបងប្អូនកុំឲ្យបាត់បង់ព្រឹត្តិការណ៍ដែលគេបង្កើតបន្តគឺបង្កើតទៅតែយើងនៅតែរក្សាតម្លៃនៅតែការតស៊ូនៅបូរណភាពទឹកដីនេះដដែលហើយខ្ញុំសង្ឃឹមថាបងប្អូនខ្មែរដែលនៅខាងក្រៅនៅតែប្រឹងធ្វើនៅតែប្រឹងតស៊ូគឺយើងមិនបាត់បង់នៅអ្វីដែលជាការតស៊ូហើយសង្ឃឹមថា មនុស្សយើងមិនអមតារទេលោកហ៊ុនសែនមិនអាចប្រឆាំងជាមួយនឹងកត្តាធម្មជាតិទេអញ្ចឹងកត្តាធម្មជាតិធ្វើឲ្យលោកហ៊ុនសែនបាត់បង់ជីវិតនៅថ្ងៃខាងមុខគឺរបបលោកហ៊ុនសែនត្រូវតែមានការប្រែប្រួលបើទោះបីជាគាត់កំពុងតែពង្រឹងនៅអំណាចកូនគាត់យ៉ាងណាក៏ដោយក៏ប៉ុន្តែនៅក្នុងគណៈបពាជិជនអ្វីដែលខ្ញុំទទួលដំណឹងបានគឺពួកគាត់ដែលជាមន្ត្រីចាស់ចាស់ដែលលោកហ៊ុនសែនទុកឲ្យធ្វើទីងងគាត់មានការឈឺចាប់ អញ្ចឹងគាត់នឹងចូលរួមតស៊ូជាមួយនឹងពលរដ្ឋខ្មែរជាពិសេសថ្ងៃថ្មីនេះយើងឃើញពីបល្អះល្អមពាកចាមរាមក៏ប៉ុន្តែមិនទាន់ជាការពិតទេគឺក្រុមគ្រួសារ
Look, so king got no chicrum cruiser, look, the man. Like a soon pinny, cuz some canna, look, who sent him to your tall divan. Come and type, but sent you the cruiser, let them be. No time, but now I look who signed your. Cassoon get them be. Good cruiser and chung my job, good son chung time at all. Jump pull rock my two damn people look. Then canon srop, then grouse up. But sent you. Oh, look, no canon srop. Me and chant that them by chip. គឺពលរដ្ឋនៅតែគ្រប់គ្រងលោកទាំងពីរអានេះខ្ញុំនិយាយនេះមិនមែនទៅឆ្កឹះចាក់រុកដើម្បីឲ្យគណៈបកប្រជាជនបាក់បែកគ្នាឬមួយក៏អីឯងក៏ប៉ុន្តែអ្វីដែលខ្ញុំមើលឃើញគឺបញ្ហាហ្នឹងអញ្ចឹងពលរដ្ឋនៅតែតស៊ូបងប្អូនយុវជនជាពិសេសយុវជនស្នេហាជាតិដែលខ្លាំងក្លានៅប្រទេសកូរ៉េនៅប្រទេសជប៉ុនទូទាំងពិភពលោកត្រូវតែងើបតស៊ូឡើងហើយនៅកូរ៉េខ្ញុំសង្កេតថាថ្មីៗនេះឮថាថ្ងៃទី 1 ខែកញ្ញាខាងមុខនេះពលយុវជននឹងងើបតស៊ូរាប់ម៉ឺនអ្នកដើម្បីប្រឆាំងជាមួយនឹងរដ្ឋាភិបាលដែលកំពុងតែដាក់ទឹកដីខ្មែរឲ្យចូលទៅក្នុង CLV នេះគ្រាន់តែជាការបន្លំដើម្បីបំបត្តិបំផ្លាញពលរដ្ឋនឹងទឹកដីរបស់ជាតិអានេះដែលយើងមានការសោកស្ដាយសូមអរគុណប៉ុណ្ណឹងសិនហើយសំណួរក្រោយខ្ញុំនឹងបកស្រាយជូនបងបន្តទៀតបាទសូមអរគុណ បាទ អរគុណច្រើនបាទអរគុណលោកសំរិទ្ធីបាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូមបែរមកលោកឋានសុផុនតើលោកយល់ស្របទៅការរៀបរៀងរបស់លោកសារ៉ាស៊ីទេខ្ញុំលើបញ្ហាដែលថាតើដែលបាតកម្មខាងកៅស្រុកនឹងអាចជាទទួលដល់របបកងសំពេញឲ្យដកខ្លួនចេញពីសៀលវីដែរទេហ្នឹងតើលោកយល់យ៉ាងណាដែរបាទសូមអញ្ជើញបាទសូមអរគុណបាទហើយបាទខ្ញុំគាំទ្រឧស្សាហ៍លោកបងសារ៉ាស៊ីបាទហ្នឹងហើយខ្ញុំយល់ឃើញដូចគ្នាហើយ ដែលបងប្អូនយើងបាតកម្មបើមិនមានផលប៉ះពាល់ឬមួយមិនជាអត្តពលដល់របបលោកហ៊ុនសែនទេមិនមានគាត់ចេញតាំងពីបងប្អូនពលករបាតកម្មមកបងប្អូនពលករនៅកូរ៉េគាត់បាតកម្មដល់ធំមួយនឹងមកគឺលោកហ៊ុនសែនបានប្រតិកម្មខ្លាំងណាស់បាទមិនថាពលរដ្ឋមានគ្នាកូនចៅរបស់គាត់ចេញប្រតិកម្មរឿងនឹងច្រើនហើយដូចជាក្រោយមកនេះក៏គាត់សាងរឿងមួយដើម្បីចាប់ បងប្អូនយុវជនយើងដែលខ្ញុំគិតថាដែលគាត់រៀបគរងថាយុវជននឹងបាតកម្មខ្លួនរំលំរាជរដ្ឋាភិបាលហើយនឹងខ្ញុំគិតថាលោកហ៊ុនសែនគាត់បានប្រកាសរឿងនឹងមកសាងល្ខោននឹងមកដើម្បីចាប់ចងបងប្អូនយុវជនទេបាទអញ្ចឹងគាត់ភ័យខ្លាចយុវជនគាត់ទៅខ្លួនលំមិនហ្នឹងអញ្ចឹងហើយគាត់មួយជាហ៊ានមុនដើម្បីសាងរឿងនឹងមកដាក់ទោសដាក់កំហុសទៅលើយុវជនដែលឈឺឆ្អៅរឿងសង្គមជាតិដូចជាគិតដល់គួកគាត់បោះ ឈឺឆ្អៅរឿងសង្គមជាតិរិះគន់រឿងដីបួនខេត្តនឹងក៏គាត់ចាប់ចងដែរដូចឥឡូវនេះនឹងសល់ប្រមាណអ្នកទេឮថាចាប់ចូលគំភៃ30អ្នកនោះឥឡូវនេះលីថាលេងមកខ្លះតែនឹងសល់ប្រមាណអ្នកទេខ្ញុំក៏មិនសល់បានតាមតាមក្រោយមកឡើយធ្វើធ្វើការអញ្ចឹងហើយរឿងបួនខេត្តនេះមិនថាតែបួនខេត្តទេហើយដូចជាប្រាំខេត្តទាំងព្រះវិហារទៀតឬក្រោយៗមកនេះហើយរឿងប្រាំខេត្តនេះយួនក៏វាមិនស្គប់ដែរវាចង់បានប្រទេសយើងទាំងមូលបាទឃើញវាយ
ក្រោកឡើងបាទចឹងអារឿងបួនខែឆ្នាំខែនេះគេសម្រេចចិត្តយ៉ាងណាក៏សម្រេចចោះតែយើងឈាមជួចជាខ្មែរគួរតែក្រោកឡើងប្រឆាំងទាំងអស់គ្នាកុំអោយសម្រេចទៅតាមពួកនឹងបាទយើងឈាមជួចជាខ្មែរយើងគួរតែក្រោកឡើងប្រឆាំងបាទមិនកុំអោយប្រកាន់បាក់ពួកបាទគឺយើងឃើញដូចជាបងប្អូននៅកូរ៉េអញ្ចឹងគាត់ក្រោកឡើងបាតកម្មរាប់ម៉ឺនអ្នកហ្នឹងគឺគាត់អត់មានប្រកាន់ថាគណៈបកនេះគណៈបកនោះទេជុំកាស់មានគណៈបកជាជនទៅចូ
lúc Sao Rasy lúc ban được lang om pi đầm bon CLV ni tha vi ban ca miền núi một hơi dù một hơi ta từ ban sắp sắp từ vinh ta bây giờ trong trong số nút tha ta hát ấy ban chia lúc hôn sáng lúc lang om pi cùng rung CLV ni nơi pin ni từ vinh bạn hát ấy ni vi đal pel đal yun ke bằng không ở quạt
bằng hang ở khuôn chia sẻ thật ta bộ rạch khmai miền bạc tì cam dạng nà bộ rùm mà dạ lòng tao nó bê là vay đại lô khuôn xe bàn chết cho cách bộng riêng chứ mùi nâng dùn dạ bê bay đoàn rùi mặt hai tăng bị bài bì bài pram hay chân năm bì bòn pram đại bê lô khuôn xe bàn cho hạt lấy khai nâng cứ bởi chìa bộ rạch khmai mình bàn bạc tì cam đôi bê ni tê chẳng bằng phôn bì chà rà nà hay khai tiếng buôn ni cứ tam rồi dễ ai tìm mùi tam rồi dễ đây vì nỉ dục tuần bị đám la móc trong tam đang cho ba tẹt to được đây vì nỉ dục tuần miền cầm hôn tại pi này đại chỉ cầm hôn chuôn ban tinh ở ban phơ ở vì nỉ dục tuần nó lơ đầy nỉ có bàn tay phật bị nâng sắt ta cầm hôn đại chỉ khăm mày đại chỉ ốc nhà rồi bắc mày hay ban tổ tua đây vì nỉ dục tuần rót quan rộp mơn hạch ta nở lỡ đầy rộp thả nạ kỳ rìm đôn kỳ rì kỳ chết tình trái ni có bà tay ốc nha thẻng ốc nâng cư chìa ốc nha đài lũ khu kà ba lũ phòl và giao chiết đàm bay tay phòl và giao kuru xá quát tổ tuôn ban đây xa mà tiên đi hay trong cơ hội quát bà mô đây xa mà tiên đi lũ tỏ ai cầm hôn dùn thẻng ốc chẳng đây chiêng mà phê mơn hạch ta nở lỡ tức đầy khai thẻng buồn ni cư khăn nông mùi hạch ta kệ đạ chôn chiết kê bì nè thò mà đá nào lỡ đây vì nỉ dục tuần và tên á có miền đây vì nỉ dục tuần này có bàn tay và tên này phơ vì nỉ dục tuần nào lỡ đây xâm rạp ai bò ra tế đòi xa ấy đòi xa tí mùi và tên nâng rốt ọt miền thạ bì ca đàm bay vì nỉ dục tuần mình thạ kê ọt thạ bì ca đấy kì chong ai bán cầm hôn bì krao chôn máu đàm bay ai bò rốt kế tổ tuôn miền ca nghiệt thử chăng đây vì nỉ dục tuần nào sọc mẹ đại bồ rốt khá mẹ cầm phong tại vệ tình này ọt miền đầy nâu ọt miền đầy sơ thơ chẳng cá bài tao chỉ rốt dọc đây tao áo vì nỉ dục tuân nâu chỉ bị sai cư bởi tế Việt Nam hãy bằng bồn đăng nghe môi hạch ta rốt tao tuôn bàn tay bầm bơ đào la đấy khá nông mùi chân nằm bầm bơ đào la bà sân chỉ rốt khliên tha vì cá nâng chùa là ai bởi chìa bồ rốt khá mẹ mà chân nằm ha sắp đào la của quạt bồ này hẹn đôi mà đánh bàn mình chua lòi bồ rọt khả mai ôi bồ rọt khả mai bì liên nè rốt tổ thư ca xì chú nô nâu bà tế thay bài tao chỉ chua lòi chuẩn chiết Việt Nam tổ vinh ní chìa là bệnh đàm bay cắt tức đây đài kê ban lớp bàn tôm bàn tóc lục khôn xa nòi thư này dù rộn rây đàm bay phòl bà giói kê bài bình à nâng ai đài khả mai tao chú chập hai bò bà ôn bì chà ra nàm ơ bồ rọt khả mai vì nỉ dục tuân trâu cầm hôn đại đâm chầm ca cao su nữ cư dục mê sắc sát dục tổ thơ chầm ca nào tí nâng à nâng bàn kì hào vì nỉ dục tuân tại ni ọt tê cư dục bồ rốt Việt Nam tẹp ơ dô mà ruo nâu lơ tức đầy nóng hay cao sấp và buôn chân áp bóng bồn bì chà rà nà tức đầy Campuchia kào ông kì dục bình múc à lâu tập tài chiêng chất sấp chân áp nè và chia bồ rốt khả mai đại ruo nâu lơ tức đầy Campuchia kào ông vết tân nia kì thôi bạp giảng mạch à lâu kê mà ruo nâu lơ tức đầy dương kê phải chôl khả nia kê mau tám chất à lâu ní cư dùn kê ai lục hồn sáng chanh mục ở trước mặt thà tức đầy buồn khai ní cư kê khúc kron tàu hỏi nâu bê ní hơi bán kê và chia bồ rốt khả mai tớp tài phía luôn có bàn tay viên mình toàn hùa bê lê bà sân dây dương ruông xa mà kì kìa ở bàn rừng mòn dương trâu to su tiền khăn ông to su tiền khảo chỉ bị xe bóng bồn đại bà man thằng ngày môn đại lục khôn sen bàn bằng cơ mến bằng cơ đi đi quật và đứt lại máu thà nừng miên phạt cam thằng ngày tì đọc bầy cả lòng tàu đi tại xua thà phạt cam nâng chênh cao lại máu đi ớt gron tay nó khăn ông group telegram muối đại lục khôn sen ban bằng cóp khi nia quạt ở đâu thoa mà đai dụ bị chôn nó không nên quạt bằng tranh mà tê hời đòi xa quạt sẵn anh tức đầy chiêm chua rồi bà quạt chẳng quạt lục khôn sen bằng cách bật tì ca thật thằng ngày đọc bằng bay miền bà tạc cảm tại tam đầy khi mơ ngay đọc bằng bay cứ lục khôn sen chẳng kiêng cô và chôn cao làm bay quạt chắp cô nâng dơ tàu bay gì cứ quạt riếp chom chẳng làm bay quạt chẳng đăng thật ta và chưa bố rốt khả mẹ tiếng cả nạ bạ bà chàng chia bì xe cư nó khăn ông chua rọt thà bì bào cả nạ bà bà chì chôn thật ta miên nè nạ khá là để chọn ngớp cho nằm bây bà chăng cho mùi lô hồn giải chẳng à vây đây quạt vơ ní cư quạt chọn kiêng cô bà chôn cao nằm bây cặp lụ cặp xe cao tập bà bà nâng nghe
ក៏ប៉ុន្តែឲ្យមានព្រឹត្តិការណ៍ដែលរៀបចំឲ្យមានក្បាលម៉ាស៊ីននិងបាតកម្មឲ្យត្រឹមត្រូវធម្មតាបាតកម្មហ្នឹងមិនដែលចេះតែនឹកឃើញដើរទៅចូលរួមដោយឥតមានមេមានកើយទេវាត្រូវមានមេមានកើយត្រូវរៀបចំស្ថានភាពយ៉ាងម៉េចណាតកតងជាមួយនឹងបាយទឹកតកតងនឹងការដឹកជញ្ជូនវាត្រូវមានក្បាលម៉ាស៊ីនរៀបចំឲ្យបានត្រឹមត្រូវតែនេះអត់ទាំងអស់ហើយលោកហ៊ុនសែនក៏ចង់បង្កើតព្រឹត្តិការណ៍បែបហ្នឹង គឺនេះគឺជារបិចរបស់លោកហ៊ុនសែនដែលគាត់ធ្លាប់បង្កើតព្រឹត្តិការណ៍ឆ្នាំ84មកពាន់បួនរយ84គាត់បង្កើតម្ដងហើយព្រឹត្តិការណ៍នៅគេហៅថាមុខកំពូលហើយគាត់បង្កើតឲ្យមានមូលីនាការនៅទីនឹងហើយបងប្អូនដែលជាអ្នកស្រីហាជាតិប្រចាំជាមួយយួនដែលជាមន្ត្រីរាជការនៅទីក្រុងភ្នំពេញគាត់អត់ដឹងគាត់ទៅចូលរួមជាមួយមូលីនាការនឹងចុះឈ្មោះតាមការពិតមូលីនាការបង្កើតយួនជាអ្នកបង្កើតចាំពោះគាត់រហូត នៅកោះតឡាចរហូតដល់ឆ្នាំ96 97បានមានកិច្ចព្រមព្រៀងទីក្រុងប៉ារីសបានលែងពួកគាត់ចេញមកវិញហើយអ្នកខ្លះក៏បាត់បង់ជីវិតនៅក្នុងគុកទៅអានឹងព្រឹត្តិការណ៍គឺគេបង្កើតបែបនឹងយួនគេបង្កើតបែបនឹងដើម្បីបំផ្លាញខ្មែរអញ្ចឹងសូមឲ្យបងប្អូនអ្វីដែលជាព្រឹត្តិការណ៍កើតឡើងមួយមួយត្រូវតាមដានឲ្យបានច្បាស់លាស់នេះជារបិចរបស់លោកហ៊ុនសែនដែលធ្វើដើម្បីបំផ្លាញពលរដ្ឋខ្មែរតែប៉ុណ្្នឹងឯងជាពិសេសគឺបំផ
បាទអរគុណអ្នកលោកបានលើកឡើងបកស្រាយតែខ្ញុំចង់ផ្ដល់អារម្មណ៍ទៅលើបញ្ហាCLV ទៅវិញថាពេលលោកដឹងហើយថាដែលរដ្ឋាភិបាលបានលើកឡើងអំពីគម្រោងការអភិវឌ្ឍវិស័យសេដ្ឋកិច្ចនិងរីកចម្រើនព្រមទាំងគេថារចនាសម្ព័ន្ធនឹងឲ្យរីកចម្រើនមានផ្លូវខុសឲ្យបានត្រឹមត្រូវវាព្រោះនៅតំបន់បុនខែនឹងវាសកក្រោះមែនទែនអញ្ចឹងរដ្ឋាភិបាលនឹងគឺគេអះអាងថានឹងមានគោលដៅច្បាស់លាស់ក្នុងការអភិវឌ្ឍ ដើម្បីជាប្រយោជន៍ដល់បងប្អូនខ្មែរយើងដែលរស់នៅទីនៅតំបន់នឹងនៅខេត្តអស់នឹងបាទអញ្ចឹងតើការលើកឡើងរបស់រដ្ឋាភិបាលថាយកចិត្តទុកដាក់ទៅលើបញ្ហាជីវភាពសេដ្ឋកិច្ចទាំងនេះតើវិជ្ជាការពិតទេវាអាចជាចំណុចល្អសម្រាប់ប្រជាពលរដ្ឋដែរទេឬក៏ជារបិចកលណាមួយដែលលោកមើលឃើញបាទសូមជួយលោកជួយបន្ថែមមួយច្បាស់ទេខ្ញុំឧទាហរណ៍ឲ្យបងប្អូនជនរួមជាតិមើលពីដើមខេត្តរតនគិរីមណ្ឌលគិរីកោះចេះ ជាពិសេសរតនគិរីមណ្ឌលគិរីប៉ាខ្ញុំជំនាន់គាត់ចេញធ្វើគ្រូឆ្នាំ50ជាងគាត់ថាជំនាន់នឹងជីកតំរីទៅលេងគេហៅបឹងលាក់យ៉ោអើបឹងយាកឡោមបាទបឹងយាកឡោមទៅជីកតំរីឯងជំនាន់ហ្នឹងហ៎ក៏ប៉ុន្តែមកសម័យនេះហើយបងប្អូនពិចារណាខ្ញុំលើកខេត្តមួយគឺជាខេត្តមួយដាច់ស្រយាលដូចគ្នាខេត្តកោះកុងហើយខេត្តព្រះវិហារខ្ញុំមានប្អូនរបស់តាខ្ញុំបង្កើត ឈ្មោះកងបេងគាត់ទៅរស់នៅប្រទេសនៅខេត្តព្រះវិហារពេលគាត់ការកូនកន្លោះទៅគាត់បែកជាមួយនឹងកងខ្ញុំរហូតតតែកងខ្ញុំបាត់បង់ជីវិតគាត់អាចបានជួបគ្នានេះគឺពីដើមវាមែនចំនួនហ្នឹងហើយព្រះវិហារហើយឥឡូវព្រះវិហារយើងគិតមើលអត់ទាន់មាននៅក្នុង CLV ផងតែហេតុដូចមិនដាច់បានជាហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធដូចគ្នាខេត្តកោះកុងក៏ដូចគ្នាពីដើមយើងបងប្អូនដឹងហើយរត់ពុនពីដើមទៅកោះកុងជីទូក កលាប់ទូកលិចទូកអីចឹងអស់ឥឡូវយើងជិះឡានឡើងស្រួលដូចគ្នាវាធម្មតាប្រទេសណាក៏ដោយពិភពលោកសម័យនេះហើយបើនៅផ្លូវគំរូបែបនឹងគឺប្រទេសនឹងគឺអន់ជាទីបំផុតអញ្ចឹងវាដល់ពេលដែលប្រទេសណាក៏គេអភិវឌ្ឍផ្លូវដែរប្រទេសណាក៏កំសៃបំផុតក៏មានផ្លូវដែរហើយសួរថាខេត្តទាំង4នេះនៅពេលដែលលោកហ៊ុនសែនដាក់ CLV ឥឡូវខេត្តទាំង4នេះជឿនលឿនជាងខេត្ត20មួយខេត្តក្រុងនៅកម្ពុជាឬមួយយ៉ាងម៉េចមែនជឿនលឿនមែនដឹករ៉ែយកទៅប្រទេសវៀតណាមខ្ញុំមាននគរបាលក៏ដូចជាខាងយោធាដែលនៅតាមព្រំប្រទល់ជាពិសេសនៅស្នួលនៅខាងកញ្ចេះមួយយប់រាល់ថ្ងៃនឹងក៏ដោយមួយយប់គ្រាន់តែដឹករ៉ែខ្មែរចេញ 200 លានក្នុង មួយឡានគាត់នៅយាមនៅទីនឹងបានតែ 5,000 លុយខ្មែរទេដែលថ្នាក់លើបញ្ជាឲ្យរាប់ក្បាលឡានគិតលុយទៅឲ្យគេនោះថ្នាក់លើឲ្យធំនោះគេយក 500 ដុល្លារក្នុងមួយឡានហើយរ៉ែសិតតរ៉ែត្បូងបងប្អូនអ្នកយាមនឹងបានយកម្ដុំឥឡូវនឹងម្ដាយខ្ញុំកាលតែគាត់នៅរស់គាត់យកទៅដាក់អុចធូបនៅក្នុងស្រុកម្ដុំនឹងគឺក្រហមកម្មតែគេអត់ទាន់ឆ្នៃ ត្បូងខ្មែរមិនដឹងថាវាគ្រប់ទឹកឬមួយក៏មិនគ្រប់ទឹកតែគេដឹកជញ្ជូនសួរថាតើវិនិយោគទុនដីខ្មែរបែបហ្នឹងអ្នកណាអ្នកទទួលខុសត្រូវពីផល
ប្រយោជន៍របស់ខ្មែរដែលដឹកជញ្ជូនទាំងថ្ងៃទាំងយប់បែបហ្នឹងអានេះគឺជាល្បិចរបស់គេដែលបញ្ជាឲ្យរដ្ឋាភិបាលធ្វើអ្វីដែលគេចង់បានហើយបើសិនជារដ្ឋាភិបាលលោកហ៊ុនសែនធ្វើអ្វីដែលអត់ចង់អ្វីដែលគេអត់ធ្វើតាមអត់ធ្វើតាមគេមានវាសនាមិនខុសពីលោកប៉ែនសុវណ្ណទេអញ្ចឹងបើសិនជាអ្នកដឹកនាំពិតជាស្រឡាញ់ជាតិខ្លួនឯងធ្វើមិនបានរឿងអីមិនឲ្យខ្មែរដែលមានសមត្ថភាព ដឹកនាំខ្មែរដោយឯករាជ្យធ្វើខ្លួនឯងអានេះដែលយើងចង់បានផ្សះផ្សាជាតិខ្ញុំឮខ្ញុំទទួលបានអស់លោកដែលជានាយករដ្ឋមន្ត្រីស្រែកផ្សះផ្សាជាតិជាពិសេសលោកហ៊ុនម៉ាណែតថ្មីថ្មីនេះចង់បានផ្សះផ្សាជាតិក៏ប៉ុន្តែចាប់ពលរដ្ឋខ្មែររាល់ថ្ងៃធ្វើឲ្យពលរដ្ឋខ្មែរលះហេមលះហាមរាល់ថ្ងៃទឹកភ្នែកបែកប្រពន្ធបែកកូនគេរាល់ថ្ងៃហ្នឹងហើយភាពរបស់ផ្សះផ្សាជាតិផ្សះផ្សាជាតិបើសិនជាលោកមាន
ការរវាងខ្មែរនិងខ្មែរដើម្បីសេដ្ឋកិច្ចខ្មែររីកចម្រើនត្រឡប់មកវិញដោយសារលោកបំផ្លាញខ្មែរនិងខ្មែរនឹងហើយបានអន្តរជាតិគេដាក់ទណ្ឌកម្មរហូតខ្មែរវេទនីសេដ្ឋកិច្ចគឺដោយសារលោកនឹងឯងហើយនេះតែជាការចង់បានរបស់ប្រទេសជិតខាងឲ្យខ្មែរវេទនីឲ្យខ្មែរបាត់បង់សេដ្ឋកិច្ចខ្មែររត់ចេញក្រៅប្រទេសពេលនឹងអ្នកណាគេមកជំនួសតាម CLV នឹងគេចូលមករស់នៅលើទឹកដីខ្មែរហើយ ដោយជីកបលាយដើម្បីបង្ហូរជនជាតិវៀតណាមចូលមកលើទឹកដីកម្ពុជាទូទាំងប្រទេសហើយលោកហ៊ុនសែនថានឹងដាក់ខេត្តព្រះវិហារថ្ងៃនេះគាត់ប្រកាសថាព្រះវិហារស្អែកឡើងគាត់នឹងប្រកាសថាខេត្តទាំងផ្សេងទៀតចូលតទៅទៀតអ្វីដែលគាត់ចង់ធ្វើគឺបែបនេះអ្វីដែលជនបរទេសគេចង់បានគឺបែបនេះឯងចឹងសូមឲ្យបងប្អូនកុំឈប់ឲ្យសោះពីរឿងបញ្ហាតវ៉ាឬរឿងតាក់ទងនឹង CLV នេះ នេះជាទឹកដីរបស់ខ្មែរយើងជាដូនតាដែលបានបន្សល់ទុកហើយក៏មិនមែនទឹកដីរបស់គ្រួសារតកូលហ៊ុនដែរគឺទឹកដីយើងទាំងអស់គ្នាសូមអរគុណបាទលោកសារស៊ីខ្ញុំនៅតែមានសំណួរដេញដល់លោកដដែលនឹងថាឲ្យលោកជួយតាមទស្សនៈរបស់លោកហើយចង់បានការយកឃើញអ្វីដែលខ្ញុំចង់សួរលោកនឹងត្រង់ថាខ្ញុំចង់ឲ្យលោកផ្ដោតទៅលើបញ្ហាសិលវិនេះត្រង់ចរិតអភិវឌ្ឍហើយក្នុងនឹងខ្ញុំចង់យើងចង់ប្រៀបធៀបទៅ លើឥទ្ធិពលដូចជាយើងប្រៀបធៀបនៅតុល្យភាពទាំងតម្លាភាពទាំងការដឹកជញ្ជូនរវាងប្រទេសទាំងបីហ្នឹងឯងមួយវៀតណាមឡាវខ្មែរហ្នឹងហើយនឹងដងសេតេនៃប្រជាពលរដ្ឋបាទតើវាមានភាពគ្រោះថ្នាក់នឹងចំណុចអវិជ្ជមានវិជ្ជមានបែបណាទេបាទសូមលោកជួយបាទក្បោះក្បាយនៅអ្វីដែលលោកមើលឃើញខ្ញុំនិយាយបាទសូមជឿតកតងរឿងដងសេតេបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរ ឥឡូវស្ថិតិប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរថាតើរដ្ឋថ្ងៃនេះមានខ្មែរប្រមាណលានអ្នកមានជនជាតិវៀតណាមមករស់នៅលើទឹកដីកម្ពុជាប្រមាណលានអ្នកឲ្យបានច្បាស់លាស់គ្មានទេគេមិនប្រាប់យើងឲ្យច្បាស់លាស់ទេទី1បងប្អូនពិចារណាខ្មែរយើងរាប់រយរាប់ពាន់ឆ្នាំមកហើយរហូតមកដល់ឆ្នាំ 75ខ្មែរយើងមានតែ7លានអ្នកឯងហើយប្រជាជនខ្មែរពីដើមអត់ដែលមានអ្នកណាមាន ការពារកូនអីពាជាកំណើតអត់មានទេគ្រួសារខ្ញុំមានបងប្អូន 6 នាក់ហើយអស់លោកដែលមានអាយុលើសពី 50 ឆ្នាំតាមដានតើថាតើប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរគ្រួសារ 1 កូនតិចបំផុត 4 ជាទូទៅមានរហូតដល់ 7 8 អស់មានអ្នកខ្លះមានដល់ 10 អស់ចាស់ៗពីដើមក៏ប៉ុន្តែដងស៊ីទេខ្មែរមានតែ 7 លានអ្នកទេក្រោយពីសម័យប៉ុលពតស្លាប់អស់ពាក់កណ្ដាលនៅសល់តែ 3 លានកន្លះទេ 45 ឆ្នាំឡើង 7 10 លានអ្នកអីក៏លឿនម្លេះតែកូនខ្មែររាល់ថ្ងៃពាជាកំណើតមកគ្រួសារជាទូទៅមានអាកូន 2 យ៉ាងច្រើន 3 បែរទៅជាឡើង 7 10 លានអ្នកអានេះហើយដែលការបង្ហូររវាងយួនមកលើទឹកដីខ្មែរដែលយើងអត់ដឹងហើយរាល់ថ្ងៃកូនយួនកើតនៅលើទឹកដីខ្មែរដែលមានអាយុ 40 ឆ្នាំជាងកំពុងតែធ្វើការនៅក្នុងជួររដ្ឋាភិបាល អលោកមើលមុខទៅណាឥឡូវខ្ញុំឧទាហរណ៍រដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងកាងារអ្នកណាគេអានេះហើយដែលគ្រោះថ្នាក់សម្រាប់ជាតិខ្មែរបន្តិចទៀតពីអាណត្តិខ្ញុំមើលពីអាណត្តិទៀតទេលោកហ៊ុនសែននឹងឲ្យមានការបោះឆ្នោតដោយសុក្រិតយុត្តិធម៌ហើយបើសិនជាមានអង្គការសហប្រជាជាតិចង់ចូលមកធ្វើគណៈកម្មការបោះឆ្នោតគាត់បើកឲ្យទៀតមិនខុសពីគ្រីមៀដែលលោកកែមលៃបានលើកឡើងទេដងស៊ីទេកូនចៅគេច្រើន
bỏ cho nó ăn chia kể nâu tay cả nạp bạc chỉ chôn đỏ này đòi ra ấy con yuan cái group ai dụng ấy à lâu đi con yuan đài nâu ai dụng crown đọc ram cho nam rob liên nè chăng ram cho nam thả mục tiết phụ quạt pinh ai dụng group bỏ cho nào hay nói à cao và to và bận bay cho nam ai dụng à lâu nè chăng đọc cho nam thả mục tiết quạt lơ và bay đọc bỏ cho nó cứ con yuan nét bỏ cho nó ở cái nạp bạc chỉ chôn đỏ này chăng cả nạp bạc nạc khmer tao cho chúng một cái nạp bạc cứ ắt cho toàn tài sản đôi kia miền đại lục cam lấy miền tài sản anh đi hai đại chỉ cứu thân nạp bị bắn nhà ha tẹt toàn đừng đăng xịt tê rồi bắt phải chia bộ rót này hai dương mơ tàu lơ phải chia chun đại đặt nâu tầm ban CLV này mai để cho tàu Việt Nam tàu miền passport tàu miền về để dương cho tàu passport chay hai passport nâng do tập đặt nâu cái này tận đâu nâng Việt Nam passport cho tận đâu không đâu tiền đồng tiền ri ai Việt Nam trôn mà sọc dương say kê chọn chi một tô tận đó khai na các bạn group khai đại kỳ chọn tàu nè na tôi chạy ai kê nâng ngày đại phìp smile kia phìp smile phìp kia nâng ngày đại đăng gì tê đại nằm bay xe tận cái kê hay pê đại Việt Nam trôn mà xong bay tận lụa ai chạy xong bay tận cao cho có chun chi Việt Nam này còn tha đã là say cho đàn đám ca nghe rồi bắt bộ rốt khmer chẳng hãy bàn kì thơ ở xe tài cách khmer khmer trong năm bà lè ớt miên tìm xa đời xa ấy xa má cung bàn lè rồi bỏ dùn đại nô lơ tức đây khmer kì ớt chơi tinh rồi bắt khmer đại khát kì dốc xe tài cách kì tặng ớt xông bay tài trây đại nâu khét cặp bông chân năng nâu khét bô sát khét cặp bông thông xa bô trây tức xa cứ tờ lê xa chìa bì xe nâu sốc của cô khét bô sát trai cao sắp bẩm buôn phía rồi đã tranh vì tờ lê sạp à lâu trai tranh vì tờ lê sạp men còn mà tại đặc bị duôn vô tờ lang nâu cái áo thà này snok tru cả bông luôn hay lang vô mà lụa nộp xa và lấy lụa nộp xa cả cô trai Việt Nam tiền ô oh. Bọn phụ ôn bị chạy nà hãy sai cả trai khmai ọ tê bọn phụ ôn xông bay cả trai dân ba có trai Việt Nam này ní chia xếp tờ cách đại kỳ thơ bằng phản dương hay khmer dương thưa sai khát ro trai ọt bàn thưa ấy ọt cả thưa mấy chỉ bẹt lùi từ nia kia thưa mấy tàu rút tàu xin chua cả lai na để ro lùi bàn tàu tại tàu bằng không chặt tàu bay mà buồn câu nhàng mấy còn ai cả tàu tàu ro đai đầm bay sang bầm non kê đầm bay ru chân trăm côn trao về nông hơi đại kỳ trôn màu lúc tức lúc đây đầm bay bằng phà nhường à nia đại chỉ cứu thân sản phẩm chia đại ni hơi đại non xịt tê đại khi nhom dây thả buôn khẹt đôi cái chít bằng lái là bay bằng hô chôn chiết kê mà chỗ tu tiền thì phục và tê khai anh chăng à nâng ấy đại cụ thân ạ sẵn rạp chiết chăng ấy bằng phô ôn phô rọt khai dưỡng đại mơ khơi bị bà nhà hà nâng đại bà tạ cam chủ nguyên rọt thà bị bà ba tao chỉ rọt thà bị bà chấp bộ quạt vừa bạc bộ quạt à nâng say kê đòi xa ấy cứ rọt thà bị bà rọt khai kháu cầm niếp rồi bỏ kê kê chiếp nấu nấu ra cho na sầm quan đồ bò rót tơ tai cướp cả xuống ở tàu hơi hai bờ dương và đòi bài nâng cứ cua xa ta cô hôn non dương châu tàu nông bắt bằng tức đây nó pê là nạc cụt bà xong bà cụt bà ông quân tràn bà ông quân lục xong ra xin đời bàn được là bà khá bài bà bố này sắp bà bà chà nào ở kia bà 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 cứ đi chìa dương tức đây dương bà chết dương xa dương bà hay pê bà lia có khay ấy bà dương tàu kia bà người cả tay đôi lúc xong là xí lúc sau được xí mình lang chẳng cứ cố sạ sầm bám na dương đằng ai dương kích động phật bị ca bắt bóng đi bởi dương đọc nia và bắt nè hay mình ở pư dương mình qua vai và vì bà hát cố sạ na và chẳng dương đọc nia nick kia đầm bay chui bị tê chết dương cứ bưng pẹt từ lừa từ mặt kia lên toa nằm đong mà cứ dương đọc nia từ từ tu đồng đệ đi thằng đọc nia và chỉ ca tập cách bằng ping cái ca đi đầm bay chết và cứ từ từ lấy phong đọc nia và nick kia ca đôi chấm này đọc trăm bánh na đầm bay bị tê chết và chân lúc được làm bọc bài mình tên hay dương đọc kia nâng ai sạp bàn là bây là chỉ cô đau đầm bây cô chết dương và đi chung và chung ở quân lục thằng mình tên và chân có xung chung đã lục sao tập con sao tập con này lâu đi lưu tam tập con là mình đứng khơi nè cả là bọc đồng bình nâng chặt vào đầm hôm bọt chặt tròn là hôm bọt thì xạ ca tăng cầm lăng chiếc tăng lương tiên này có cả bạc và trang như ấy nâng cứ chan mình tên mình các bạn phiếp tục cắt đang xe nâng chào nè tớ lúc mới khi nhận bài mà hai đứa bạn chăm bạch để nó thay bàn không bằng bèn tụt khát bạn đi một cái quạt thay khai lừa cá ở đâu mà bán như vậy nào bà xong mình chơi lúc thằng tập phận ba sau bà con mắng
mắt đôi giờ dây thì đơm chắc cứ cái bậc cơ rương mô đặt tha dụ cho là mấy phút phạt cam là mấy phút lùm lùm hồn xe lộ bọp lùm hồn xe nâng cứ cái vô ảnh lại tiếng ngon nâng anh đầm bay mình ôi cả nạp bạc nì nì được chia nẹ mà chăng bên bậc cơ nó không phải tìm khoe nâng thơ sự cam và phiếp ấy bạn bộ cơ trong tàu cơ đã phía tàu phạt cam ạ hơn xa nâu tì liên chia tập tay con cấp nói tàu hay bộ cơ đừng dùng ra chất thơ nâu tì sạc ca có mọi thơ à lâu ni miễn vô lý vô xây tàu quát tì sạc ca bỏ cơ tiền bản chẳng bản thà cả nạ bạ na đều mơ tàu và chăng lô hôn xe bên bộ cơ cứ kì mình ôi cất ngược bản về hay để chia dụng cho na đều để tê tê to và đi quân ấy cứ game nói đi quân đi cái ban chặt lót cái riem lót cái riem nẹt nâu và tê cao nẹt bột con nâu tê cao ban có chặt mẹ ông bong ôn ấy tâu được chờ lục hai vạn nam chẳng thứ ấy lục hai vạn nam ban phải chặt ôn cái riem ấy tâu anh chẳng được là bỏ mùi đi đôi lục hồn sen cật lực lớn chẳng cật thang cất mình đặc năm tôi pol pol tê tê cái lớp pol pol tiền bạc cứ pol pol cái thà ấy đã sau mai nâng từ cái chẳng ai vậy không cô quay tới thì chặt chặt như vậy phục thư kho chặt bay côn bay ai côn thư kho chặt phục ai đâu anh ấy về mình kho kia tới sau mai này đôi bọp lỗ nó bọp lỗ hồn xe này chưa chia cả el pol pot luôn sau mai pol pot cứ ai chân đường duôn nâu bị khỏi nó cứ cái bàn thao rồi rồi bị mai tao bị sao mai đừng ngồi chẳng ai nó bỏ hồn xe đi cứ cái thừa vậy lúc chẳng còn đâm bay đừng đấy cứ cái đặt ngấm tam bẹp bọt đây chân đan đây là anh cứ cái lúc thằng phong lúc các thằng lúc thì mưa trong trời đừng bờ sân na trên lúc sân và cái ta quất phá bị thi tụt cắt chặt cho nâng cái thằng cọt nâng vì một ngày đừng một ngày đừng bờ dương mưa từ hôm nâng nước phía ban đô chỉ ba mùi mùi đại minh chó hay quất và không phân để tốt cả tốt sống có nghĩa của mọi để kê nâng rơi rùi kê nâng để phải khai mà nói rơi bỏ ra tại bởi dưới tất cả khăn nâng bán lưng bên đường bay ta chỉ nói đi và lúc sắp phân bởi khinh thả ta bỏ bộ dưới phía này kê miên ca chứ sống có chắc chọn nế thưa ba cục giá nữa tăng bánh hạ gặp bia bánh hạ bằng tốt tăng phi bánh hạ lâu chết lâu cài là ngon nâng ta phụ con ai cho màn đi dương cái thà ca chú chập là hốt bạn nâng bất chìa toàn bán con đừng ai rước bẩm ra con đừng ai để mình trông trô con đừng đập bay chỉ bất đập bay con chào quạt ta lúc sau sau tập hoan mới khơi cho những cái thà ta mấy đừng ai ngớp cái pika để kiếm thằng con nó bảo hoàn thành nó khang khan này bà trông gì bắt ba bọn người cho bán nó được nhưng mà dương mưa chỉ thôi mà chết được ba đó được chị bật bong chẳng cả dương sọc lăng thôi lưỡi chấm nô viên lưỡi ca cầm nét vào viết từ việc tu ấy chẳng đề cất ban tinh ban sầm lốc cầm riêng bóng bôi bị chơi bớt mấy từ cầm phong để cho cầm hưng đào bộ cất công viên khai na mua bộ cất đường tu mình khán để cất trâm lịch bán công viên khai đường tu bạn pro dương khơi nhai cần đã rương nô gore đến dụ cho nô gore nhổ mà bị chơi cầm tru bộ cất kháng na pi đơ mò cất mình tàu đào thạ đường tên để và rương tự đây đi cứ cất tu kháng mình tên cất ban cro lần gặp bơn địa hay nhổ mà có cầm tru cất cái cất cầm phong điệp trong cầm pro thừa tiền ngày thì mua được bằng sau là xin được là chẳng hề những ngày tìm mua những cần những quạt cam ăn xa mình tỏ tiền bạc cần ở shop tế bờ lô hồn sen mình shop vô đây không ai dương tàu ôi vô nạp về vật tế cứ buộc các nơi để quạt cam đôi chia buộc nhom nâu ở Canada này có được như đấy hay miền bắc ôn nâu phù ông nâu bắt tay xem tiếp vào cất tiền quạt cam đấy bờ sen lô hồn sen cần nơi để mình to ca vô đây không ai tàu ôi vô nạp về vật tế cứ phụ dương nâu tè to su nâng quạt cam mình to tiền bạc luôn thực đây là bỏ dương miên mê riêng đôi ở hai đây là bán bắt bóng chân dương chia khai dương mình cua chọc tê lô con sen nâu tè rừng mình to cắt thực đây nâng tàu ôi dương ạp rồi dương nâu tè mình to ca bản chăng bạn nâng hiệp ba đặc cam bản chăng cúc bản tê dương đường riệp của rôn bản chăng bản to là tiền bạc nông niệm dương chạy khmer chăng số một phiêu niêu đó bóng ôn ông phu minh cúc bản tê và châu luôn trong ọc miên đã bay thực đầy dương của môi bằng căn bạc phu đưa vào căn bạc đi bạc nụ dương dương khmer dương cua tại cọc lần ọc miên bạc nâng sông bạc côn bằng và ok chào lúc thật phần và lúc sao được gì anh ấy không trong dưới ông phi tầm là phi xe tạc cạch nông cô đau áp hiệp bọt CLV ni lúc đang hỏi thà bờ dương phép thiếp nâng sẽ cách bọc mà dương GDP đã chẳng nổ chiếc tập thái này cứ vì tôn tiếp bản tên chẳng nâng cô đau investment đâm bay áp hiệp bọt
đồng bằng trời cao nâng CLV nâng ta là thả bán ai ai biết miền à ai miền thuần thiên ấy đầm bay từ tròn tròn à bằng cao chia xem anh là cam chỉ mua nâng à Việt Nam nâng hay sẽ cách bán tí đầm bay chia phần lưng đầm bay chia phải giao ôi bây giờ sẽ là cái những cái lần là bị khmer đó bà lúc anh mới khi cho nên nhà mình chấp bà thì buồn làm là phía sẽ là cái gì bà xung chừng bà con bông sầm nua này cứ chia sầm nua sầm khánh sầm rạp bồ rạch khmer tu tiên bà tế trâu mưa khởi đi mùi tẹt tôn nâng đầm bán CLV ni khi nhóm môn nâng lớp à vay đài lúc lớp là anh tẹt tôn cho mùi nâng xếp tất cách nâu đầm bán tiếng buồn ni nâu buồn khai ni khi nhóm lớp bị bắn hạ đại nè xây cháu nì mồm đại chưa rót mình trai cái xuống xét cách bàn lược láng tẹt tông chụp mũi nâng thạ bị ca đại pol rót khmer tổ tua bán mà pon sam sắt đô la không mà chín năm mà pon của mũi đôi sam sắt không mũi chín năm đâu đầm bòn đâu anh ấy chỉ cá bao prát sấp sạt bằng bồn men mà sân chỉ quạt gió chụp nuôn mà nước đại ruộng đầu tì nâng đại miền ốc nhá đại tổ tua bán lùi rót liên đại đắc rai khmer lụ rai khmer tổ tu ban lui rob liên hơi do mà chạy chỉ mui pol rot men có tổ tu ban mà pon và mui roi sam sắp đô la không mà chăn men đại tháp bị ca tổ tu ban có bàn tay pol rot đại rùa nâu tì nâng cao sắp phi roi đại quát cầm phong tại vết tận đi hơi do ốc nhà và ma nâng nẹ miền và ma nâng do mà bốc lòng gì tê chôn khi nia bà phôn bị cha ra đà mơ do mà chạy đầm bay ở khơi pol rot nâng miền chầm nô bài nâng bà miên chấm nô bài nâng pol rót nâu tì nâng mình rút chào sọc tụt phơ pol lọc con nâu bà tê thay tê nè nà trong bài bà buôn côn ọt tê chẳng ở vây đại quát lớp cô răng đại chỉ cạp bọc bà hay dương mơ dương dây nâng mến thà trong dì dây bằng áp bằng tâu rót thà bì bà là cò bà tay xua thà chấm nô rô bà bà chia pol rót khá mê đại nâu sọc khá mê rót thay chấm nô bàn bì cà ấy bây giờ thà bàn đại dương mơ khơn thà và chia bộ rạch khmer ai miên chùm nổ tì môi tẹt tôn được ca sĩ cầm bà sân cho quạt phương sai chùm cá tổ tuôn ban bạ chùm nổ ở tì hò sâu bê đài sâu ở toàn chốt mà cả lô lăng mà bọn bì sạp bê đài chập đàm chốt sâu thư liệu bầm bầy rồi quạt khát hay phương sai khát ca sĩ cầm khát làm xoay cặp xoay cháu làm xoay chăn tí cặp đơn xoay chẳng tì cháu xua ấy nà cả sĩ cam rô bọc mai đại chưa lươn đòi xa ai rốt tha bì ban mình cháy dốc chất tức đạc tẹo tôn cho mùi nâng phô phô rô bọc bì chìa bù rốt mai ọt rốt tìm sao ở gọt à nâng đại cụ thân à xâm rạp cả sĩ cam dân khmer thuê cả sĩ cam cứ xa rô bạc tàu hời chấm nói tì mùi chấm nói tì bì tẹo tôn cho mùi nâng tê sở cho à lâu bò rà tê tẹo bù rốt mai lò hốt đo lô khôn mà nay bà man à tất nhiên piêu niêu áo bò bôn tôi lên nó khai tiếng buồn đừng tàu để sẽ cho tôi đào mưa lấy tôi đào mưa prey rồi mui có tôi đào mưa chầm ca cao su Việt Nam su tập pol rót quạt tàu ấy bởi quạt chư chắc đại quạt tàu đó khơi yuan cầm bông tại năm cao su phải chia chuyên yuan cầm bông ruồn nào lời từ đây nè thật ta không nhóm chẳng tôi mưa lấy số mày nè khla nè bảo buồn nhóm ú chầm tôi lên có tàu mui chỉ vật nè ở tàu tê có tàu hãy đâm con đâm cháu ắt tàu tê ắt tàu chư chắp tàu tin luôn tàu đo khơi từ đây khmer bài tàu chỉ luôn anh chư chắp thật từ đây khmer mình sắp bắt bằng bài nừng bon tê sẽ cho bà pol rót nó không sắp đại quạt miên chăn tê sẽ lành chiết quạt mình men chỉ nè ai yong nó bà yuan tê quạt ắt tàu lên khai tiếng buồn nừng tê quạt chư chắp bộ quạt tàu đo quạt khơi yuan nó tin nưng tàu lập mà vinh quạt đây chư chắp chẳng quạt ắt tàu đại khát lương tê sẽ cho quạt ắt tàu hãy bỏ tê tàu khai buồn nừng tàu mưa lại kê chẳng vì say thế sẽ cho sở rô tiết à lâu tẹt tông cho mùi à cho là nạ trọt đây thli nằm bọn nâng lao nghe ai lao mà sân thì kê chuồn yuôn tinh nằm bay đánh khám ai chanh bị tì nằm chẳng vì say thằng bay nì cứ bắt bong tàu hai xua thả ta phải chết bố rốt rô xa ấy lũ ấy chẳng chăm ấy để thuê áo ấy xếp tạ cách quát chưa lượt hai rốt của khám yên chùm nâu lấy bị khai nông này rồi thay cho mơ Campuchia rồi bàn ấy đòi xa chậm nô Campuchia rồi ngày bàn tay bị ca kiếp sầm cọt dốt bún bị bà chìa chôn khám ai tê cao bị nâng Campuchia miên chậm nô ấy bàn phổ bây giờ nè chẳng hay bàn xe tất cả Campuchia rồi thay năm cả ba châu mình men tại buôn khai tình tê cứ tu tên bà tê ạ
ដើម្បីផលប្រយោជន៍ជាតិទៅអនាគតសូមអរគុណបាទបញ្ហាវិទ្យាដែលខ្ញុំចង់ភាសាជាមួយលោកសារ៉ាស៊ីអំពីបញ្ហាតម្លាភាពនេះពុំសំខាន់ណាស់បើដល់តម្លាភាពសេដ្ឋកិច្ចនេះ
dương khơi này được lực mà những thà để khmer dương bánh hạt sẽ cách những cứ tiếp mình đến tham gia chiếc của khmer và hai bây giờ là dương pika áp bị bọt sẽ được cách tầm bọn nứng hay cả áp bị bọt nút bởi cả na dương chôn sao mà được cam còn cả áp bị bọt sẽ được cách bật nát cứ mà men bắt ai được tí dương tất cả đại lỗi đam mê áp bị bọt trước bờ Việt Nam mình cái đặt ô tiêu thật pram rồi liên màu dân tử đam mê áp bị bọt tầm bọn tầm buồn nứng hay cho bậc mai như ngày nay admin ấy lui từ năm bay từ chỉ mai mấy kia năm bay đặt tuần phải bọt kiên giáo hướng chấn nhưng xưa là tớ tôi đẹp hiểu hôm nay thì là cách nâng nâng cao cục rồi nâng bên nữ nó không đầy máy đưa con nó không đầy dùn nâng chỉ nói nâng hay tớ chỉ nói đèl chìm nay nâng bị không à bị tầm nâng ba nhà mấy cát bờ ca chìm nay tuần chìm nay lui nâng bậc mai miền đã tuần nâng cao bị bọt nâng tớ cao cục rồi nâng bán bên nữ không cao cục rồi bờ dùn nâng chỉ nói nâng bà hình chân để không trong phương lục thà ta đậm la phiếp đài ta đuôi đại tí đài bởi khám ai dư thật ngay đi ở tiệp bồn Việt Nam cực tầm đọc để lưu rõ thầy bà hình chân chân giờ ta dương ai phải khâm thà rõ thầy bà khám ai nâng bởi cái ban nơ ca nơ bóng tìm tốt ban ở bây đại Việt Nam trong ban đại tí bà chung lục chui bà chắc đều dịch bác được đòi sạc mà dương còn chất thà con bà tiệp tôn rương đặng thạ vị ca này bà sầm nuôi ní lõ hai bom phun bị chặn nè à thà bị ca để dựng đạn đi hết nè à lâu ô tia họ thả rót đạn Việt Nam cái đạn màu mà pon liền khăm ai đạn mà pon liền khăm ai đạn mà pon liền vô tổ thứ ấy men khăm ai chạy lui chấn vô tổ thứ plau thnol hệ tha ra chân na sầm pon làm bay ao khay ní miền plau quát quay à luôn men đã lui tổ thứ nào สู้เปิ้ลได้ถือพลุนี้สู้บ้านผลประโยชน์ไอ้มีกรอนบ้านประชาพลรัฐข้างไหนจังโจ้แม่นแต่เอาอินิยีปีบ้านตัวตัวยกลุยปีจำนวนลิวิ่งไปอัดตอนเมียนนี่แม่นถ้าไอ้กระชุนยกเต่าสั่งพลุนั่งหายลานได้ฉลองกัดนั่งตีลุยแม่นนะรอดจังพลุบาดเจ็บคือรอดอัดบ้านยกลุยเย่บ้านยกแต่อุติฮอบ้านนอกสระคราวคือเมียนอ่ะลุยบังบังชีบังอ่ะแค่ฮาวเรนออฟฟินิรีสเตชันอันนึงกี่ตัวบ้านอ่ะนึงก็ปัตย์รถอัดบ้านยกปุ่นเท้าพลาวนึงโดยการอะไรพลาวกับวงซาวนึงอ่ะแล้วพลาวกับวงซาวไหนพลาวไอ้กับจุนบาจันนึงลานมุ้ยบับตะลามเพย์ตะลามอัดเตะอันนึงจุดน้อยทีมุ้ยเด็ดดะทาบิกาจังอ่ะเปียทาดะทาบิกาหยุดถือไอ้นึงไปเจอเอาชุดมาเอาหลุมอัดท้าอยู่ตัวถือไอ้แต่ยุ่นแกไอ้ดะทาบิกาเมาคือมาติงได้ไปเชียร์ปูรอดนำไปยอมมาดั้มตำนำเก่าสู้ยอมมาเพื่อใส่มวยให้บาเปิลคือติงได้ยอมมาอาภิวัตบาไปเชียร์ปูรอดขมายบานโดยเชียงบานเลิกยังเชียร์กรรมมาก้อนเอาตีนึงนึกว่าอัดสปัญหาเต้แต่คือยอมไปเชียร์จนเกเมาโดยซาเกทายกลายนึกดับบอลซีเอลวีไปเชียร์ปูรอดมีนซึ่งเจงโจตามชัดเกมารวนเอาเรือตีนึงให้กล้าอีปีประมาณชั้นโลกคนมาไหนตัวสกอโลไปเชียร์ชนนึงบานสังเชียดอันนี้ในกรุธนะอันนี้ในจีนแหละบอกเกกิทาอ้อยลุยนึงยอมระวินิยกต้นปันในปอนปันในปอนกรอนไตท่าแม่นมันกรอนไตท่าสำหรับเกเรคือกิทเวอร์แม่นกิยลุยนึงมายอมมาติงได้ยลุยนึงยอมมาดำเก่าสู้ยลุยนึงยอมมาจี้จะไรขมายยตัวลุกแต่ลุยได้พอได้กิลุกกิจำนั่งกอบกันเอากิอัดบานปราบยืนตีลุยได้กิบอกต้นติงตราเตอร์กิแม่นกิติงแม่นกี่ปัจจัยแม่นะลุยนึงนกนองหนึ่งแต่จุ่มโน้ตบอกเกี่ยกันปราบยืนเด้แล้วเนี่ยเก่าสู้ได้ดำโดนเลือดตึกในกัมพูชีเนี่ยตาเมียนเก่าสู้ประมาณรอยเต้าน์นาธาเจงปีรัตนาคารีมโดลการีอัดเต้ชมูเวียดนามแตงอ้ออันนี้แต่อัดเมียนบานพอลไปยาวใหญ่คือโดยสารหนึ่งนกประเทศไทยกี่ติ้งประหกพิซิมเรียบกี่ดับประหกซิมเรียบแต่พลัดเราไทยแลนด์ยังนามันเก่าสู้เจงปีรัตนาคริมโดนเกรีไต่ผลัดในเวียดนามอันนี้ได้ขมายบานสโรเกอบานยืนอับบานไออันนี้ให้ได้ยืนชี้จับให้ตึกในกัมพูชีเราเป็นได้เกรูนเน่าปลุยยวนขมายจะเอาหนึ่งเย่ไปน้ำจากจะหาว่าสกายดงกูเนี่ยบอกเลยยังมองกูมันงี้ให้เจงบิกเนตีกูใส่กูจะกูกับดันโจลขี้กูมารูนเน่าตานาเกอประกาศคนประกาศเจ้าเกอปุ่งริคลุนเกฮายเกเฮียนแล้วบังเกเฮียนแล้วบังอย่างไม่จำนวนบารังอัดเสาดักกายาไลท่มเราสกปรกตีโดยสายว่าบารังมาดักกายาไลนึงเนี่ยนาเนี่ยเมาอาเม่ท่มเนี่ยเมาฮะเม่ท่มนึง
khmer na dai yup lang leuk kon kamom khmai yo ta dei chmuoy parang dai mien eh ot mien te ai mau romlop kon kamom anh kap chaul jeung meul ta phum de rechan nau khnom khaet kampong chnang nau srok roliep pia doy sa ay doy sa parang dai vi tveu ba khmai khlang pe keu kap parang chaul nau nung phum nang tha phum krang liew nang keu pa pai ni ba khmai tae nau vietnam vi khok khnia Yup lang ki ai ao con cái mông kia tôi đây chỉ với ame thông thông đúng không? Hai ame thông thông việc mau việc sáy đừng ăn nưng bàn việc ba cà ri lại việc thông thông đâu ta bật tê chết hàng dương tê việc đại mọc mai tê mai dương việc đại thà cà ri lại tụi hiện chẳng hai bàn chiên chất sập chân muốn pel bà răng tập lập tập vinh nưng bà răng khơi đăng sĩ tê rồi bà bị chia chun mai để nấu cam bị chia cào vì trơn chiên mai bán ao Việt Nam cục cung là món cam chia cào nưng tâu Ni đòi xa là bách đại kê bằng hô mau là biếp CLV nâng chẳng hai bàn bố rốt khmai khơi nhà chậm nói nâng bàn bạch chăng nâng rốt tha bị bà bà rốt tha bị bà bất chìa khmai xuất xa nên rốt tha bị bà trâu tay sắp bà chìa bố rốt khmai bố khai sắp bà chìa bố rốt khmai à lâu bà chìa bố rốt khmai phô phô tu tiên bị phục lô bài tàu chỉ trao thả chút mà cắt áp tôi hả nâu khăn ông sốc nẹ na kron tay mình quam trô Còn ta ọt bàn tàu thơ quam trô cầm rôn xì ẩn vi chấp kì đạc cục. Hãy nâu krau kì sạch mà nữ rộp liên nè. Bài tàu chỉ thả kê mà cà đạp tôi. Chủ bố nè anh nữa mà cà đạp thông bà bà nà tàu để miền kìa tập bà mà nè nông. Các bạn mà xin nè anh bà mà nè nâng. Xông bay ta con xa để riêng nâu bà thông mà sạc xa có. Aoi khmênh. Bầm bôl khmênh oi sạch khá ta nè anh đây. Khyom skoal hơi rộ bọp cùm mà nì. Nhóm ruộng nâu và tê khmai bị chất sắp bầm buôn. Chẳng thì bột bột nó là hốt ở cao bầm muối. Bạn khi nhóm bao bà tê nhu dì lần. Hồi khăn nông mà phây muối cho năm bị cao bầm muối mà đó cho năm bì bọn bọc bầm bờ. Nhóm tâu sắp khmai sai sắp bây đòn. Nhóm đăng khmai đôi bạc đầy dân mà anh nhóm chạy tay này dê tê. Bì bọn bọc bầm bờ là hốt mà đó là lâu khi nhóm tâu mình bán đòi xa lộ khuôn sáng đặt khi nhóm khăn nông mà chi khmau. Khi nhóm khâu ấy kê. Khiom có bọt chiếc khiom lụa đầy bì xa nà màu đại đạc khiom nông mà chí khám ạ. Anh ấy đại bồ rọt khám ai trâu. Áp khí nha làng, to su làng, chế bì xe ơ lúc đại chế mình trây đi chá này khiom mà biêu mà niêu. Cụp chuẩn thân ạ. Mơ khơn bì phòl bì giáo bọt chiếc. Còn cháu rồi bọt lúc tao bà nà cụt. Xâm rạp khiom, xâm rạp bong sập hoan, xâm rạp bôn. Bôn sập hoan, bong sập hiếp. Nâu bà tê khao nâng còn bọt bong cháu bọt bong nâu nhu Amerika nâng, nâu Canada nâng miền rương xây đại tàu sọc khmai. Tại tức chất rồi bọc bò, tức chất rồi bọc bọn sở phòn sở lãnh chiếc khmai để xây đoàn ngay ní cứ đời xa ca sở lãnh nhận ảnh. Chẳng xô mọi bọn bọn này nâu không sọc mê ta. Chỉ bị xe ở lúc đại chiếc môn trây đi chá nô tam mù lật thàn. Công kiếp xâm cót phải chiếc bộ rốt khmai. Bác phá lâu ơi phải chiếc bộ rốt khmai. Thơ đôi Việt Nam, nâu bê đại Việt Nam kế đặt. Đây kê Sao mà tiên cho ruộng cho mùi nâng chân á, vì nó dục tuôn cho mùi chân khinh bà chê bố rát kê bà tì cam là hôn bà rát thà bì bà kê đọc cầm rộng nâng chân nhé. Xong ôi khám ai thơ bạch nâng, xong ôi cùn. Môn nâng mình chọc chung có xong miên sử nụ bà chết bà chè chụp mọt trong xuôi lúc xong là phi bà. Phụ khứ lần này, chơi tổng tu. Lúc xong là phi trong một tay chết bà. Vì bố đôi xa tại lúc hôn sáng thì còn lượng là ngầm phi có thà ní chí cầm nít bó có chỉ nét tháp bình nức nông ca bằng cao ít nâng cầm rung CLV đi và hơi vậy vậy thì có thua đi cứ nằm ấy chìa bởi dòi khám ai bố có chỉ nét đất nôm có chỉ đang bình nức bún kì hay thua ôi Việt Nam lao đứng chắp ở rộng nữa lực có thật sao có đến chân tư và chân tư ca được làm bà khoản bất ai được tế rư mùi cầm rung CLV đi CLV đi cứ chìa cầm rung cái hào thà cây cao này đu chân đây là Việt Nam nâng miên cô bằng non dù lúc nào mà hơi nâng thân cô là nửa bài không có sang dù bài nâng đam bây giờ cho bỏ ký ta ơi cho nó đứng lô kích giá mạch đáy bà vì chả ca bứt lúc hôn sai lực lăng đấy đưa giá mạch bà xong chừng bóng phôn đăng hai lúc hôn sai nữa nè quạt xa này ra thả bà bắt vây quạt cắt co quạt chào hay quạt bà ca thamay đi đây mùi milimét có ọt mặt đầy men vì ọt mặt đấy mà milimét ọt mặt đấy khác nhóm quan trò lục hôn sàn tại bắt rốt cả lô hay lục hôn sàn ní bởi dây bị bao cái mẹn thoa mà đã bao cái nó cứ thà mẹ ơ à bao cái bọn phôn bị chà nà mùi tiền quạt thà cầm rông CLV ní quạt chỉ nhẹ riếp chăm quạt chỉ nhẹ miên cầm nất tăng cầm bất quạt bao sọt
Nẹ miên cầm nứt cứ yun cái trong bằng cao du hỏi nhóm miên sập hâu mùi nhóm đừng riêng trong an nói bằng phổ ôn và chia bộ rắc mai bàn đằng sập hâu nít trong lẽ chiêng sam sập chân em mà hỏi đời sạc nhóm miên mật phẹt thuê ca nào tí sợi ca cả nào rằng mình trái hay sập hâu nít nó khăn ông ca rìa lây ai cái xa sầm ngắt hay quạt vô mà mớ cái đòi lãng chụp non nâng yun nếu cứ yun chào lao rồi sập hâu nít tao quạt ăn hiên vô tàu mình hay quạt có copy chân em cao sập cao sập muối có copy chạy kia trong ban do mò rẻ xa tức là hốt mà đó là ngày sập hầu ninh dây bị bảo vật tức đây Campuchia crown bảo vật và tê chấm pa bảo vật chuyên chiết à nam đài mà ru nâu chia này nó co chấm pa đầm bay lép tức đây và tê chấm pa nâng chiên mà do tức đây Campuchia crown nâng chiên mà do tức đây cản đảo nhóm nâng an chỉ phía ở bang phôn sập rương lô khôn sàn bang phôn bị chăn à chấm non chất chenam chất sập bẩm buôn lô khôn sàn chia nó na quát corona chia à cho à chai mùi tê mình từng toàn ban rót mình tray cái xuống cá bò tê phong tập bầu ngon quát tập cày lang quát tập riên cá bò tê nấu bò tê Việt Nam tập lấp mà vinh ban quát khai tàu chia rót mình tray cái xuống cá bò tê bên nông cứ bán số văn chân si chỉ nè đặt non các bạn mà xin rồi bò rót hình sầm rên lúc hôn sáng còn chia cho chạy tại ti bằng phát ở lâu và vật ta xa khuất cây dạng mạch lúc hôn sáng cứ chỉ nẹ bắt đuôi bắt đau mà riêng châm bắt đuôi rộng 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 bộ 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 sốt chẳng lúc hôn sáng bắt cây bọc nà quất cả lấy chẳng ồ đôi quạt bàn lượng chẳng nẹ chỉ nẹ cứ nẹ ta xe và vật ta xa việc đại miên này thì phục lục bằng phổn và vật ta xa cứ chỉ ca bất này dê ca bất nẹ chỉ nẹ cái đôi nẹ chanh cái đôi cứ kê này dê thì ca bất cái chong con cả bất biết tháp bảo vật sát kinh này dễ cả bật quạt than này chứ nè nên dễ cả bật men lục quân sai quạt chẳng men chẳng là vay đại CLV ní cứ chia cầm rong rồi bao yun rob sập chân năm màu hơi rob rồi chân năm màu hơi cầm rong bao kê tại cô đau rồi bao kê trong cào ní môn nâng cao sẵn kriem chân năm chặt sắp cứ cầm rong rồi bao kê cứ group rong nào chui ăn đồ chân ní chia yết ta sa rồi bao yun đại cầm rong kê lép tật đây Campuchia dương tam rồi vậy ấy bao ta ta dương đôi ở lô bàn lược hơi xong đây là bây giờ mà hát tài hiên do mà ai vay duôn khang tập ông tì bẩm phật lang dương tranh bao kê chẳng hai bàn nẹt sai hai chiết lục luôn nó là quạt mơ khơi duôn màu hát tài hiên là lời tức đây không ai ở tranh tập lập tập vinh tê chắp côn cầm bông khmer vay muôn vay chú khmer phơ bạc khmer chẳng hai bàn lục luôn nó tụm lẹ ta tranh san tao làm bay đánh yuan tập tập vinh tìm phật lang ta và cắt ở miền sơn kim tụt bưng mai lìa và đào cứ đời xa đường nâng chẳng hay sau mai bao phôn yul bị bắn hà nâng tha à vây đại kỳ phu ní lục hồn sen quạt pho dương tỷ quạt bao bảo vật sa quạt cai bảo vật sa hai quạt đi dây hai quạt nè chi nè quạt chi nè ta xe bảo vật sa men quạt ai ta xe mấy cơ bản này quạt tham mấy cơ bản này và sau mọi quân